Eesti metallitööstuses lendavad sädened ja sulavad elektroodid, kui kohtuvad parimad oskused, innovatsioon ja kestlik mõtteviis. Võistlussaade Rauataltsutajad on toonud kaamerate ette vägevad Eestimaa keevitajad ning pannud nad karmide kohtunike pilgu all proovile meie metallitööstuse kõige põnevamates ettevõtetes. Saate võitja läheb juba täna koju parima rauataltsutaja tiitli ning 10 000 euro suuruse auhinna rahaga. Hooaja viimane mõõduvõtt leiab aset Eesti masinaehituse tipptootmises, aktsiaselts Sami tehases Sauel. Sami on masinatööstuses nii kõva tegija, et ettevõtte tooteid võib leida igalt poolt üle maailma, Jaapanist Ameerikani välja. Näiteks toodab Sami lausa 60% legendaarsete avantlaadurite töövahenditest. Vingetel keevitajatel on seljad aga pöörased nädalad. 15 julgest mehest on sõelale jäänud kolm parimat. Tanel Meriküll võitis avasaate, kui keevitas Tipper Foxi tehases valmis parima kännupuuri tipu. Kõige keerulisem on kodus varjata seda, kuhu ma lähen ja kaugele ma jõudnud olen. Ivar Kaine võitis Inox Baltic tehases, kus õhukesest roostevabast terasest sai saate kõige korralikum baarmeni töölaud. Kui ma tänase saate võidan, siis selle raha jaoks on mul plaan täiesti olemas, aga teleekraanil ma seda välja ei ütle. Kristjan Selin oppis aga saatevõidu ettevõtte Scanveld, kus tuli kokku keevitada keeruline toru koost. Viimane nädal peale poolfinaali on olnud juba rahulikum. Finaali koht on käes. Finalistide sooritusi hindab legendaarne kohtunike trio. Saku metalli allhanke tehase keevitusinsener Sandra Kliiman. Spetselektroodi tehnilise toe juht keevitusinsener Karl Laasik. Ja kiva vastavushindamisosakonna juhataja Toomas Reha. Finaali pääsemine on tõsiselt suur asi. Ja me ei ole lastnud oma finalistidel ka niisama jõude passida. Me viisime nad Soome, SSAB rahetehasesse, et neil tekiks suurem ja laiem pilt metallurgia maailmast. Harival preemiareisil on käidud, keevitajate maailmad on avardunud nii Soomes kui läbi kogu keevitussaate kogemuse. On aeg võistlejad joonele panna, et selguks parim tänavune keevitaja. Tere tulemast finaali, rauataltsutajad! Käes on päev, mida me kõik koodanud oleme, sest keegi teist võidab juba mõne tunni pärast parima rauataltsutaja tiitli ning lisaks 10 000 eurot. See ülesanne on aga auhinna vääriline. Ootame teilt perfektset sooritust. Täna peate panema mängu kogu oma detailsuse ja kiiruse. Kuid samas peate kasutama oma ressursse optimaalselt. Ka täna võib otsustavaks saada see, kes keevitab kõige keskkonnasõbralikumalt. See oli minu jaoks natuke ootamatu, et kohtunikud vaatavad, kuidas me kasutame keevitusressursse. Teil tuleb kokku keevitada ketniiduki poom. Selleks on teil aega 4 tundi. Teie tööjuhend ja joonis on siin. Aeg läks käima nüüd. Eks ma proovin ikka ise võita täna. Aga täna kõik kohe tegutsevad. Et ei ole sellist vaikset mõttetundi, et mis nüüd tegema peaks ja mis järjekorras. Nii siis otsustab rauataltsutajate teise hooaja võitja Sami Ketniiduki CM1700 kinnitusmehanismi liigend poom. Tegu on detailiga, mille abil kinnitatakse traktori taha ketniiduki lõike pea. Poom koosneb 20 erinevast elemendist. Korpuse moodustavad 2 identset külge ning painutatud pindadega ülemine ja alumine plaat. Lisaks on poomis 2 tugevdusplaati, 1 jäikusribi, 1 piiraja, 3 90 mm, 2 60 mm ning 2 45 mm puksi, lisaks ka 5 keevismutrit.
see on Heavy Duty seeria. Heavy Duty tähendab siis seda, et tegemist on profisarja tootega, mis on siis hoopis vastupidavam. Oleme saanud hiljuti sellele Get Niidukile ka sertifikaadi Hard Ox in My Body. See teeb selle toote oluliselt vastupidavamaks. See on väga vastutustundlik sõlm, kuna ta töötab dünaamilistel koormustel, kuna me toodame masinaid, kelle kasutajateks on väga erinevad inimesed, erineva profiiliga, siis nende masinate vastupidavus ja nende kvaliteet peab olema väga hea. Oma keevitajatelt nõuame me kindlasti head jooniste lugemise oskust, füüsilist võimet, taiplikust ja kohusetunnet. Ja täpselt seda soovime me täna näha ka rauatalsutajatel. Sami mainet ei tohi kahjustada ka rauatalsutajad. Töö peab olema nii hästi tehtud, et saate lõpus saaks selle ära värvida ning reaalselt kliendile maha müüa. Täna on väga lihtne, sest joonised on väga head ja ise midagi leiutama ei pea hakkama. Detaile, mis täna omavahel kokku keevitada, on nii siis omajagu. Alustada tuleks poomi vasakpoolsest küljest, mille külge tuleb keevitada tugevdusplaat ja kaks puksi. Seejärel korrata sama asja ka parempoolse küljega, kuid sinna tuleb lisada ka 5 keevitusmutrit. Kui see samm vahele jätta, on päkad tulised. Pärast enam sisepindu keevitama ei pääse. Täna kardan seda, et läheb midagi vales järjekorras. Järgmisena tuleks kokku punktida poomi korpus. Selleks tuleb tappühenduste abil ühendada küljed katuse ja põhjaga. Nüüd tuleb korpuse külje avadesse asetada järjekordsed puksid. Kes ei tea, siis puks on silindrikujuline vaheelement, millega välditakse pöördavate või libisevate pindade omavahelist hõõrdumist. Ma otsustasin see kord niimoodi rahulikult võtta, et see aeg, mis läheks ümber tegemisele, saab kasutatud hoopis korralikult läbi mõtlemise peale. Rahulikult, kui lõpus kiire hakkab, siis ma lihtsalt kiirustan siis. Ivari taktika näib mulle enesekindel. Aga kas ta veab ka välja? Kui keevitaja on veendunud, et ette punktitud poom on just selline nagu vaja, tuleb puksidest läbi lükata ajutine abivahend, ümarlatt, mis aitab puksidel samal teljel püsida. Kui koost on valmis, tasub seda hakata lõikude kaupa kokku keevitama, sest nii ei kuumene materjal üle ja seega pole karta ka deformatsioone. Aga mida teeb finalist Tanel? Tanel, kui punktid, pane mask ette. Okei. Ilma maskita punktimine ei ole lubatud. See on väga suur tööohutuse eksimus. Ja esimene rasvane miinuspunkt läks Taneli tabelisse kirja. Minu jaoks on see keevitusmask natukene ebamugav ja oma igapäevatöös ma kasutan teissuguseid isikukaitse vahendeid. Pole parata. Reeglid kehtivad kõikidele. Just nagu joonised, VPS-id ja identsed detailid, millest tänane võistlustöö kokku tuleb panna. Liigend poom kaalub 80 kilogrammi. See on üle pooleteise meetri pikk ning üle poole meetri laiune. Valmistatud on see nii suurele temperatuurikõikumisele, kui tohutule koormusele vastupidavaks tuunitud 6 mm paksusest S355 terasest. No ikka see, et metall paks on, on see, millega ma olen vähe kokku puutunud. Et kui muidu, noh, ütleme, et kuni 4 mm on selline, mida ma olen tavapäraselt keevitunud poolautomaadiga, siis nüüd on need paksemad. No enesetunne on selline, et selg on jumala märg juba. Ja see ei ole füüsilisest tööst. Kiirus tuleb lihtsalt sellest, et ma keskendun asjale ja üldjuhul näen ära, mis on probleemid, mis ei ole, et oskan ette mõelda. Praegu olen täpselt nii kaugel, et on vaja see kõik kokku koostada. Et sisemised osad keevitasin ära, mida hiljem ei saa keevitada. Need tegin ära, mutrid ka kõik, et need ei saa hiljem teha. Need on kõik tehtud, nüüd koostan kokku ja siis panen need puksid ka. Julge hundi rind on ja jääb rasvaseks. Loomulikult on aga kohtunikud võistlustöösse peitnud ka vimka. Nimelt on poomi külge lisatud üks tehniliselt täiesti ebavajalik puksühenduse liide, mis hiljem tööküljest lahti lõigatakse ning lõikekohast spetsiaalse mikrolihvimiskatse abil keevise kvaliteeti uuritakse.
Seda võistlejad muidugi ei tea, kuid võistluspingele annab juurde fakt, et iga tänane liigutus on mõõdetud ning mõjutab otseselt võistlustulemusi. See, et me mõõdame täna võistlejate ressursi kasutust, ei ole mingi haruldus, vaid suuremal ja vähemal määral seda iga ettevõtte, kes midagi toodab, see vähemalt teeb. Kohtunikud mõõdavad kaare põlemise aega, traadi kulu ning ka seda, milline on keevituse soojussisestus ehk keevise tegemiseks kuluv energia. Ressursitõhusus on küll meile väga oluline, aga kvaliteet on ikkagi peamine kriteerium. Et saada parimaks rauataltsutajaks, tuleb täna teha 17 meetrit nurk- ja korkkeeviseid. Optimaalne on kasutada 2,6 kilogrammi keevitustraati. Soojussisestus ehk keevituseks kuluv energia peaks jääma 3,5 kilovatt-tunni juurde. Energia ja ressursside kasutamise me taandame siis ühele mõõdetavale näitele, milleks on reaalne traadikulu. Kuna keevitajatel on kõikidel sama keevitusprotsess ja samad keevitusseadmed kasutusel, siis kes sulatab vähem traati, sellel kulubki vähem energiat. Vana tootmistõde on, et mida optimaalsem on protsess, seda väiksem on ka valdkonna keskkonna jälg. Võistlejad, esimene tund on möödas, 3 tundi on jäänud. Esimene tund on toonud välja väga selgelt eristuvad lähenemised. Tänase saate eeldus oli, et tulevad kõik 3 väga head keevitusalaste oskustega inimest, kes oskavad joonist lugeda, töökohta ette valmistada, aga mis hakkab neid eristama, on see nii-öelda vaimne ettevalmistus, viis, kuidas sa ülesandest aru saad, lahendad, kuidas sa fokuseerid ja keskendud just. Aga Tanel on tegelikult suhteliselt hästi liikunud. Kristjan on ühe tunniga saanud peaaegu koostu kokku. See on küll väga suur üllatus olnud. Ja Ivar jätkub oma stoiku rahulikusega omas tempos liikumist. Tänase saate osas ma ei ole üldse närvis. Ma muretsen väga Taneli pärast. On näha, et on hästi närvis ja ta võib tänu sellel teha väga rumalaid vigu. Oled graafikus? Hetkel tundub küll nii. Tundub nii, kas hakkab koostamine ühele poole saama? Vist ei hakka veel, et puks on natukene raske vahele saada. Pukside paika saamine on täna tõesti üks suuremaid väljakutseid, kuid kohtunikud on veendunud, et võistlejad on selle väärilised. Alati on mingi võimalus. Kui ei aita mõistus, aitab vähemalt kummi haamer. Mida aga kohtunikud üldse näha ei taha, on alamõõduskeevised, sisse lõiked ning jätkamisvead, mis poomi töökindlust võivad mõjutada. Finalistidel tuleb olla tähelepanelik. Joonistel on välja toodud, et erinevad detailid nõuavad ka eri mõõduskeeviseid. Millimeeter siia sinna ja ongi 10 000 eurot kaotatud. Keevisõmblused on VPS-is ette antud ja oleme ka võistlejatele keevisõmbluse mõõtjad andnud, et nad saaksid kontrollida oma õmblusi. Loodetavasti on siiski tänased impulssrežiimis kokku sumistatud tööd niivõrd õiges mõõdus keevistega, et Kronimeti kogumisplatsile asja ei ole. Kui see aga juhtuks, võib päris kindel olla, et praagiks tunnistatud poom saab peagi mingiks uueks ja kasulikuks terastooteks, sest S355 on väga lihtsasti ümber töödeldav metall. Kuid sama tähtis kui keevitusrežiim ja keeviste suurused on ka gaas, mille abil võistlejad imesid korda saadavad. Täna on kasutuses linde, mis on 18, segu süsihappe gaasist, argoonist ja lämmastikust. Mison-sari on keevitusmaastikul üsna unikaalne, sest hoiab keevituskvaliteedi võimalikult kõrge, kuid keevitaja terviseriski võimalikult madala. Nimelt tekib keevituse käigus osoon, mis suurtes kogustes tervisele väga kahjulik on. Kuid heade keevituskaaside puhul on koostisega nii peenelt mängitud, et oht tervisele on võimalikult väike. 2 tundi lõpuni! Läks! Kuidas tundub, kelle peale võiks panused panna? Mina panustan Taneli peale ikka. Minu all-in kõik panused on praegu Ivaril. Ja minu panused jäävad Kristjanile. Võistlusimuline Tanel jälgib ruumis toimuvat ja see aitab tal end motiveerida. Kohe on temagi pikkade õmbluste kallal. Ma arvan, et joon aega, aga tundub, et kõrvalboksis võistleja alustas keevitamist natukene varem.
uljalt omas mullis toimetav Kristjan paistab aga silma oma filigraansete keevitusasendite poolest. Ja on väga hea Kristjanit vaadata, kuidas tal joogaasendid välja tulevad. Nagu õige rätsep, metalliratsep. Ainult Ivar tiksub nii rahulikult omas tempos, nagu oleks ta meditatsioonilaagris, mitte võistlusmöllus. Ma kuulen küll ja, et teised juba on pikka tõmbluste peal. Seal ikka. Aeg on veel palju. Mina arvan, et Ivar on täpselt planeerinud, kuidas ja mis ta oma töös teeb. Lõpuks, kui ma olen sellega rahul, et kõik on paigas, no siis ma muutun robotiks ja siis lähevad need pikad õmbused lihtsalt juba iseenesest. Erinevaid tööstiile kohtab kindlasti ka igapäevaselt sami gruppi tehastes, sest keevitajad on ettevõtte 140 palgalise hulgas rohkem kui 30. Ligi 23 000 ruutmeetril toodavad ja arendavad nad erinevaid masinatööstuse pärle. Põhilised omatooted on teehooldusseadmed, näiteks lumesahad, liivapuisturid, tänavapuhastusharjad, teehooldusniidukid. Tänases ülesandes on keskkonna aspekti jälgimine väga oluline ja see on sama oluline ka sami grupile. Oleme paigaldanud tootmishoonetele päikesepargid, mis katavad ära 30% meie oma vajadusest. Lisaks oleme kasutusele võtnud uue täisautomaatse pulbervärviliini, kus ei kasutata lahustipõhiseid värve. Ja lisaks on võimalik pulbervärvi jääke kasutada ligi 95% ulatuses. Samuti oleme me optimeerinud oma laserlehe kasutust. Meie hetkel laserlehe kasutusprotsent on ligikaudu 95%. Lihtsalt öeldes tähendab see seda, et me kasutame toormaterjali peaaegu täielikult. Rauataltsutajad, algab viimane tund! Pingutage! Andmed näitavad, et Kristjan Tanel on väga lähestikku. Üks on 2,5 kg traati kasutanud ja teine 2,6. Ja keevitanud on nad 48 ja 49 minutit. Aga Ivar on neist terve kilo jagu traadiga maas ja keevitanud 20 minutit vähem, nii et poolega maas. Ivaril on veel palju tööd teha, et järgi jõuda ja see on väike ime, mis ta peab korda saatma. On olemas üks Hiina vanasõna, mis ütleb, et võita võib ka nii, et lööd palli vastasele ja ootad, et tema eksib. Ehk siis, kui Ivar saab valmis oma töö ja vastased on juhuslikult kehvemad, on saaks kõik olemas. Ei ole üldse hästi läinud. Alla mäge kisub jubedalt. Probleem on selles, et need pukse oleks vaja võlliga testida, aga nad on nii kuumad, et see võll ei lähe sisse, nad on nii täpselt lihtsalt. Ma olen täpselt nii kaugel, et puhastan pritsmed ära ja peaks valmis olema. Kas ta nüüd hästi on läinud, seda saame hiljem teada. Natukene läheb kiireks vist. Ma ise tunnen, et ma jõuan napilt. On päris selge, et lisaks sellele, et Ivar oskab keevitada, oskab ta ka pinget kruvida. Kui ma vaatan Ivari tööd, siis mina enam põhimõtteliselt ei usu, et tema valmis saab. See üleenesekindlus maksab nüüd ikkagi lõpuks kätte ära. Kohtunikud vist on täna rohkem ärevil kui mina, mulle tundub. No ilmselt ta jõuab keevitustega valmis, aga kui palju ta jõuab nüüd viimistada, selles on küsimus. Finaalsaade 16 minutit enne lõppu. Tanel paneb tööriistad käest. Mul on valmis. Mida pain toolata? Vastust. Meil on finaalsaade. Tanel võtab selle riski ja lõpetab 16 minutit varem oma võistlustöö ära. Kuigi ta oleks võinud keevisõmblused ära mõõta, defekte eemaldada, lihvida. Minus on kaheti tunde, kas ta on liiga enesekindel või peata. Kõige ebakindlam olen ma nende väikest puksid osa. Tegin nii hästi kui suutin. Viis minutit lõpuni! Ja täiesti uskumatu, milline lõppmäng. Mis imet ta on Ivar teinud? No, keevitus imet. Ma ju ütlesin, et on üllatusi täis.
lõpetage tööd , pange tööriistad lauale . ma sain valmis viimasel sekundil . Ma olin oma strateegias täitsa kindel ja läks täpselt nii , nagu ma arvestasin , et läheb . Mina ei annaks 10 tonni sellele , kes selle tegi . Nii lihtne asi ja kuidagi ei olnud õige värk . Võistlejad on teinud oma parima . Keegi neist kolmest võidab juba mõne hetke pärast 10 000 eurot . Käes on aeg viimaseks , kõige tähtsamaks hindamiseks . Kohtunike üllatuseks palub aga võttegrupp ka neil võistlussaalist lahkuda . Tööd tõstetakse ringi nii , et kohtunikud ei tea , kelle pingutust nad hindavad . Kohtunikuna hinnata seda tööd , kelle autorit sa ei tea , on lihtsam , sest sa hindad puhtalt seda kvaliteeti ilma igasuguse tagamõteta . Kõigepealt laud number üks . Just . Kuidas me tänast tööd hindame ? Vaatame ka protsessi , kuid põhirõhk on arusaadavalt lõpptoote kvaliteedil ja selleks me teeme visuaalse hindamise , mõõdame keeviseid , tuvastame visuaalseid defekte , siis lõikame ekstra elemendi puruks . Sisu peab vastama pakendile ja seejärel arvutame kokku kulunud ressursid ja nii nagu ikka , läbi miinuspunktide summeerub võitja . nii töö number üks , vaatame üle . Kohtunikud on rahul õmbluste väljanägemisega , kuid leiavad siiski , et osa neist on alamõõdus ja see on masinatööstuses suur viga . miinuspunkte toovad ka mõned sisselõiked ja jätkamisvead ning nurk , kus materjal liigse kuumuse tõttu kahjustada saanud . poldid istuvad aga töösse nagu valatud , kuid pukside telksus on mõlemal pool nii paigast ära , et testtoru ei mahu avadest läbi . ei lähe jah ? Ja paraku siin on juba silmakõne , et on natukene nihkes see puks , et see siia sisse ei lähe . Õnneks mahub töö ilusasti rakisesse ja ka pukside vahekaugused on ideaali lähedased . nii vaatame number kaks , töö . esiteks proovime , see töö on kõvasti kuuma saanud , kõigub veidi . keevised on jõulised , ühtlased ja stabiilsed . ja vaekkõrgusi on vähem  kui eelneval tööl . vaekkõrgusi on vähem . teise töö keevised võivad olla küll jõulised , kuid pukside telksus on paigast ära . kohtunikud leiavad ka sisselõikeid ja paraku on probleeme ka mutrite keeramisel . ei lähe . hästi tihke , on kuuma saanud . aga põhjus on selles , vaata teiselt poolt , et seal on lihtsalt keevise õmblus ära sulatanud keerme . aga vaatame rakisega siis telksust . vaatame  sobib , kuigi see toode kõikus , siis telksus oli paigas . kolmas töö . mõõtmistulemused näitavad alamõõdus keeviseid . kohtunikud leiavad ka mõned jätkamisvead ja paar üksikut sisselõiget , kuid mitte ainult . paraku on ka pukside vahekaugus paigast ära . siiski läheb telksuse mõõtmiseks kasutatud toru napilt-napilt puksi avadest sisse . telksus peaaegu on võimalik töödelda , aga distants vajab korrigeerimist ja selle eest võtame punkte maha . ka mutrid saavad ilusti paika ning töö mahub rakisesse . aga muidu on väga ilusad keevisõmblused , hästi sujuvad , üleminekud on kenad , nagu oleks robotiga keevitatud . kõikide finalistide töös esineb vigu , aga need kõik on parandatavad , mistõttu need tooted saame kasutusse võtta . näiteks vaekkeevisõmbluse kõrgus , sa lihtsalt lased teise läbimi peale  ja saad nõuetekohase keevise . head võistlejad , et olla veel erapooletumad , hindasime teie töid teadmata , kes selle tegi . töö number üks . keevisõmblused näisid väga ilusad , aga lähemalt vaadates olid keevisõmblused alamõõdus . ja see on täna väga suur viga . töö number kaks . head tugevad keevised , mis on hästi  kuid keevitamisel on toode kõvasti kuuma saanud . leidsime sulanud mutreid ja kuumuse tõttu on poom kõveraks läinud , kuid see mahtus siiski rakisesse . kolmanda töö keevisõmblused nägid välja
nii kaunid, nagu need oleks keevitanud robot. Aga kahjuks ka nendest paljud olid alammõõdus. Lisaks oli see töö ainus, mille pukside vahelised mõõdud ei olnud tolerantsis, mis on ka väga suur viga. Ja nüüd paneme töödele nimed. Töö number 1, kokku miinus 28 punkti. See on sinu töö, Tanel. Töö number 2, kokku miinus 18 punkti. See on sinu töö, Ivar. Ja kolmas töö, loomulikult sinu töö, Kristjan. Kokku miinus 21 punkti. Võistlejad on niisiis teinud visuaalselt suhteliselt tugevad sooritused, kuid lõplik tõde peitub keevisõmbluse sees. Me teeme veel ühe katse ja see on purustav katse. Selleks lõikate teie oma tööl küljest selle välja ulatuva detaili, mille meie omakorda pooleks lõikame, et näha, mis toimub keevisõmbluse sees. Ära lõigatud detaili pind poleeritakse ning töödeldakse happega. Sinna tekivad väga selged tooni erinevused keevisõmbluse ja põhimaterjali vahel. Ja me näeme, kui sügavale on see keevisõmblus tunginud ja kas see on piisav. Keevitajad, purustava katse tulemused. Läbi keevitus on kõigil laitmatu. Hea töö! Täiesti uskumatu, et kõik tööd vastavad nõuetele ja on laitmatud. Me kõik teame, et tänase saate võitja saab 10 000 euro suuruse auhinnaraha, kuid tühjade kätega ei jää ka paremuselt teine keevitaja, kellele Eesti Keevitusühing on välja pannud rahvusvahelise keevitusinseneri kursuse, mis avab uksi nii Eestis kui ka välismaal. Olete kõik võrdselt vägevad keevitajad, kuid nagu lubasime, mõõtsime ka teie ressursikasutust. Optimaalne traadikogus antud töö jaoks oli 2,6 kilogrammi. Iga 100 grammi üle või ala kasutatud traadi eest lisasid kohtunikud võistlejate punktiskoori ühe miinuspunkti. Tanel, suurepärane, kasutasid täpselt 2,6 kilogrammi traati ja miinuspunkt ei lisandunud. Ivar, sina tagasi ei hoidnud, kasutasid 2,9 kilogrammi traati ja selle eest said miinus 3 punkti. Kristjan, sinul kulus 2,7 kilogrammi traati ja seega lisandus sulle 1 miinuspunkt. Kuid see ei mõjutanud lõpptulemust. Parim rauataltsutaja 2024 oled sina, Ivar! Selleks hooajaks on keevised keevitatud ja sädemed pritsitud ning parimatest parim rauataltsutaja selgitatud. Aitäh, et olite meiega. Keevitamiseni! Ma olen seda võitu visualiseerinud. Päris kindel ma ei olnud. Aga jah, ma olen päris rahul.